machine. Do what they're told, sure they would feast one day on their bones.